Хаумхад хурматлы уйсалар, хаумхагыз, хаумхад хурматлы дустар, эфирда алтын тирме тапшыру. Мен Нагым Нургалин тапшыруды башлайым. Ахадыр мына біздің бүгінгі алтын қонақтарыбыз, алтын тирмедегі қонақтарыбыз менен яқындан танышып кетейік. Бүгін бізде сондай ижади ғайлелер, Башқұрстандың атқазанған мәдәниет қызметкері, виртуоз құмысы Миңлігафур Зәйнетдинов һәм оның ғайлесі. Һәм дә инде уға қаршы ойнаса команда виртуоз думбырасы Илдар Шакиров һәм оның ғайлесі. Алқыстар! Илдар, кинен башлайық. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Минем исемем Илдар Шакир булам. Хам минем гайлем был минем калешем Вероника. Хам ике яшлик кызыкай Самира. Хам дустарыбыз Анурагай хам акигит минем укылсым. Шакировтар ғайләһе. Оста думбырасы, ятаған этно-түркімі музыканты Илдар Шакиров әсілебе егеті. Мәжит Ғафури есіміндегі Башқұрт Академия драма театры оркестры салисы. Түбәгара Рәсей һәм халықара конкурстарында еңілсе һәм лауреат болған. Кәләші Вероника Захир Исмағалиф есіміндегі Өфі сәнғат академияһында білім ала. Шакировтардың қыздары Самираға 2 яш. Яш ғайлә бергәләп йырларға, төрлі музыкаль құралдарда ойнарға, һүрәт төшерге ярата. Әнүр Бұлғақ түрлі жанрдарда ижат етеусе рәссәм боларық білдәлі. Ол хүрәт сәнғаты менен генә түгел, һынлы сәнғат менен дә шөғөлләнә. Ғүмір юлдашы Ирина менен Ақ егет, Йәннәт, София исемле балалар тәрбиелейдәр. Силәбе башқұрттары һин яшәгән өлкәлә ниндәй руға қарайдар олар? Табын һәм тамьян. Табын һәм тамьян арада шулай бит. Табып өскән ягам, юрматы елеуінен, өзімдің ешейім қолқыма қарап, егітлер мия, хин қыпсақ дейлер. Жылайдар, жылайдар, дұрыт. Қарсы команда көрі бейді мұнды? Мінгілі ғафыр несе келмай өттіра. Құл сізге Мінгілі ғафыр? Біз Зәйнетдиновтар, әйлі башқұрттары, салават тұқымынан, нәмен әргімді кәлішкейім үлгіне, әмінді олы қызым Дейсен, олым Азамат, әм біздің өйіміздің емі Илюза. Илюза. Зәйнетдиновтар ғайләһе. Дөньяның виртуоз ҡумысыһы тигән абруйлы исемде йөрөтөүсе Миңлеғафур Миндиәхмәт улы Башҡорт дәүләт филармонияһында эшләй. Уның ижады Шәйхзада Бабич исемендәге Республика йәштәр премияһы, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, мәғариф отличнигы тигәне маҡтаулы исемдәр менән билдәләнгән. Хатыны Гүлгенә Сәрүәр ҡыҙы башланғыс кластар уҡытыусыһы. Улы ҡыҙҙары Ләйсән БДУ-ның иҡтисад, финанс һәм бизнес институтында белем ала. Улдары Азамат Өфөнөң 20-нсе ҡала башҡорт гимназияһы уҡыусыһы. Төпсәктәре Илүзә балалар баҡсаһына йөрөй. Музыкаль ғаилә тәбиғәттә ял итергә, Мәсетле районы Һөләймән ауылына ҡайтырға ярата. Башлайыҡ тор инде. Башлайыҡ. Мәкәлде дауам итегез. Ата әсә бердән булһа, балалары ниндәй була? Татыу. Татыу дөрес күндән була шул ни бит инде. Күндән була. Уңыштың атаһы кояш, әсәһе кем икән ул? Сылтыр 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 сылтыр. Чешмә. Ул. Ай күрде кояш алды. Көн менән төндің алмашынып тұруы. Әсіл уақытта етесек үлендерді неме ата? Ысық. Ысық, дұры. Ысық. Әнұр ағайға алдық. Хәм екі үзі бірге еткес, екі командалар әттен қалдық. Ұзын сылбыр сывалған, суқ мұйылға оралған. Құмалақ. Дұры. Тәлге неме болай екен ол? Қуғыш уақытындағы бик-бик аслықтан құтқарған бір қазылма үләндің бұтқаға аталағы. Немеде? Ала бұта. Йоқ, түптірек. Харына. Харына. Ниндей бүжек диңгіз офицері дәрежәһін жүріте екен? Маршал. Йоқ. Диңгіз офицері, морской офицерлер кімдер бұла? Адмирал. Дұрыс, адмирал. Ақ дейін, адмирал деген бүжек көбелек, көбелек бар екен. Құрытты, ниндей ағас түтініне ұслайдар? Йоқтар. Йоғырақ? Ерік. Ерік. Мәқәлді дауам етегіз. Ауыздан сыққан халқын үз, үрекке еткес, немеге әйләне? Болға.
Бұрын дүрет болғай дәне. Башқұрстандағы нендей қала, халық ері есімін үйреті? Салават. Деоқ, тияқтарақ. Башқұрт халық ері си. Сибай. Сибай. Біргейттік. Біргейттік әрі. Нендей ағас күсіклей. Балан. Бұның күсігіті дәр, солдының күсігіті пілейдер кел. Миләш. Тал ағасы. Тал бей, тал бей. Сүпәді дәр. Елқының итімнен майынан ісіленген үйкал басағы? Қадылық. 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 Икі командалы дәрді. Әмеләкен дүріс әйттілі қазы деп, қазылық деп, анашы ол істәгі итті, қавырыға үрген итін қазылық деп үріттәлер. Дегітті неменім, я хайдар ма, қайнаталар ма, язык? Ер майынан. Юқ. Алалар. Юқ. Қайында, неме? Сайыр, сайыр. Туз. Туз. Қайын туз. Қайын туз. Әнұр ағай, бәлі әтек айталмай деп отырағы. Тіртілі бейгенді. Тақмақ. Тидірі кетті, тидірі кін айымда, латуыдірі кетті. Шоу олай бір. Шоу? Тақмақ. Тирі-тирі бейген болайын, дейді. Олар қала бұғын. Үкі яқала бұғын. Бүртүклі иген, екі кепкен еміш електі, түйу үсін тәғайынланған зұр ағас хауыт. Тилі тілермәлі. Дұрыс тек кілі. Кілі. Дұрыс кілі. Ұзыма нема болай екен ол? Ұзыма. Ұзыма. Бұл құрыттың тәуге башландыс мәлі. Йоқ. Ә, ол ұзыма бет әлі. Біздің қалық бет өрек мал көткен дәсуға. Ұялан кәрті. Йоқ, анашылан қысылыққа қайтқас түк ешеген орыны ұзыма деп аталған. Ұрысай ұзыма. Шуайте, құрматы достар, бірінсі тұр бүтті. Бізді Тәңкі ғанайфыды. Мұна біреу, әнің ағай. Илар, икеу, етеу, хигіт. Хәдзеке, біреу, икеу, туғыз. Илар, Шакиров. Әйді әдірек қана өзің қаққанда өйлеп көтті әлі. Ең бетінде нетеңді сейлеп үлкенде тұғанғың. Онда бүтінде екінісі мүлкет бетті тілі онда. Мұна несі кемін ашы дұңбыраға келдің біздің Я русский говорю, лягаем. Началось все, конечно, с гитары. Именно благодаря гитаре, в общем, развил свою технику, скажем так. А позже, когда учился в Саратовской консерватории, изучал фольклор. Через русский фольклор пришел к национальному, то есть к национальным корням. Именно появилось огромное желание заниматься национальной культурой. И подарили мне диск. Ильхам Байбулдин и Хамер Арайс Низамединов. Вот этот диск на меня оказал огромное влияние. Приехав в Уфу, профессор Айрат Мияхмедович Кубагушев, меня с Алкарды, получается, позвал, пригласил, сказал, Айда, переводись. И на третий курс Академии искусств я перевелся уже как думбрист. И применил, получается, технику где-то гитарную, ну и начал развиваться, перекладывать народные мелодии на думбуру. В то же время начал развивать впервые в Башкортостане редчайший инструмент ятаган. Он всего лишь в единственном экземпляре у меня от Академии искусств. Вот. И поэтому стали обладателями гран-при на конкурсе, потом на международном, потом лауреатами всероссийского конкурса благодаря этим инструментам. Ятаган. Кылы инструмент был? Кылы инструмент. Мы познакомились Анур Агай на концерте, и Анур Агай заметил меня как думбуриста. Сынки телегибет барыны, олабызды, өзебіздің халық мұң ер кораларында өзләштіріп, білім алу тілеклерімен тоған яғынан өзебіздің Башқұрстанға қайттық. Оның тоған жері Анадолы топырақлары, Анталия шәһәрі, Ақдеңгіз бойында тұлды. Қаттар елді тұлға. Шынан елімізді Илдар тұғанымызды сұраттық. Олымызға өзебіздің бұрынғы мұң ер құралын өзләштіруге ярдам еті. Нұрға, біз әзі бұна әлік студент уақыттарынан Әзі бек шәп портреті сетіп біләді. Мұна әлі шол шоғыл, мұна несік шоғыл әне әгіт? Мұна әлі көріп тұрағыз, ұшы тапшырудала. Ұшы тұрмайын тегі. Қалам менен қағаз үстінде біздің ұстаның ресімі тоып келе көрхетіп болыр мүкен. Ұл шәп үшілі ол, нұқ шәп ол. Нұқ шәп деп, қалам өзі өзінен өзі тоудырайын деп. Ресім түшірген
кешеләргә шигыр яҙыуыла хас тигән оҡытыусыларым булды. Йәшәй йәш юлында үҙенән үҙе тыуған моңнар тыуа, шигырлар күңелгә тула. Аны шунда уҡ яҙып алырға тура килә ҡайсаҡ. Шуңа күрә егет кешегә ысын барлыҡта төрлө һөнәргә лә донъя талап итһә, эшкә иң һыҙғанып тотона кәрәктер. Дөрөҫ, рәхмәт. Ҡара, Илдар, беҙҙә бына ошолай беҙгә килгән ҡунаҡтар, ҡаршы уйнаған командаға һәм беҙҙең командаға бына беҙҙе төшөрөүселәргә, тек миңә алып барыусыға ниндәйҙер бер сюрприз әҙерләп килделәр. Һәм дә әлбиттә беҙҙе ҡараусыларға. Біздің мен қалығыз, алда көрегі бейт, тағыла қызығырақ боласақ. Компания «Башкирский гусь» предлагает гусиное инкубационное яйцо, суточный и подрощенный молодняк гусей, мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы комбикорма собственного производства. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на Свердловском и Центральном рынках, а также на сайте башгусь.ру. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяло, подушки, перины, верхняя одежда для взрослых и детей. Почувствуй мягкость теплого гусиного пуха. Продукция представлена на Свердловском рынке и в интернет-магазине. –
Башкорт энциклопедия ғилми нәшриәт комплексы үҙенең баҫмаларын тәҡдим итә. Башкорттарҙың хәрби тарихы, Салауат Юлаев, 7 томдан торған башкорт энциклопедияһы, Башкортостанда ял һәм туризм, башкорт исемдәренең мәғәнәүи һүҙлеге, урыҫса башкортса һүҙлек һәм башҡалар. Баҫмаларҙы нәшриәт комплексы һәм Баш академ книга китап магазиндарында һатып алырға мөмкин. Нәшриәттең адресы: Өфө ҡалаһы, Революция урамы 55. Белешмәләр өсөн телефон 250-02-88. Юла буйынса кемдер алдарақ бара, ике тәңкәгә әҙәллеге алда барағы, шуға күрә һеҙ һайлайһығыҙ. Мәҙәниәт. Мәҙәниәт, нисә тәңкәлекте алабыҙ? Икене алып ҡарайыҡ. Башҡорт дәүләт филармонияһында һеҙ яуап бирмәйһегеҙ. 1987 йылда ҡороп ҡуйылған Заур немец фирма органында беренсе башкарусы кем була? Уақыты бик кыйматлы орган була бит инде ул. Янченко, Мәскәү, Абдуллин, Казан, Муртазин. Әлеге уақытыла біздің ол органисыбыз Гротберг деген Мәскәүден. Янченко ли бұл Гротберг? Дүртінсі ғырауға. Дүртінсі яуап? Дүртінсі яуап? Гротберг, Мәскәү. Эх, бұны Янченко деп айтсаңыз, дүзін олай ине. Соны кімдер айтты бит сонда? Кері ақсай не жатты. Хайлай бұл дегеттер, тема-тема-теманы. Халық ишады, ешеуге басайық. Бұл білдәлі эпос тұрғанда, Құлы Күрпәсінен Маян Хылу эпосы. 1812 елда ғарабында бар емет. Кім тарафынан бастырыла? Варианттар Беляев, Зефиров, Игнатьев, Кириллов. Үшінші неге? Хәм хеддің вариант болды? Үшінші. Үшінші Игнатьев. Бұл юлла дұрыс болманы. Сөнке бұл үстен кәлік ауыр ораудар. Дұрыс яуап әлбітті Тимофей Беляев ине. Хайлай біз? Халық жады. Несәне? Икәу де қалды, біреу қалды енді? Икәу. Икәу. Икі тән кәмені қолда. Ұшы халық ердарының қайхы-хы. Урыс баярдары яйлау ердарын басып алғас, урындағы ябай халықтың күңіл әрнеуін білдіре. Уйыл, хан, харайы, хақмар, үйдірекей бойы. Бұл Мінгіліға фұрысын әлләне. Зұр, яуам. Орыстар етмесе жырны өтін мен түгілдірін. Нәлкі елға қарап күңіл әрнеуін білдіргендердір ол. Өс ме, дүрт ме? Дүрт үйдірекей бойы. Алдық мы? Әлі хақмар мы? Икі тәңкі, капитан, немә тегі? Дүрт бұған айдағы. Дүрт бұған, дүрт бұған. Әнің ағай, немен алауыз? Мәдәниет кәнетәбіз. Мәдәниет кәнекес, біз мәдәниеттің нисә тәңкілігін нетәбіз әдір. Үшін сүйін алайық. Болды мы? Ауырды. РСФСР-дің атқаданған артистка Зәйтуна Насреддинова ниндәй балетта қатнашмаған? Ақыш көлі, Бақса Сарай фонтаны, Сыңырау торна, Айгүл Илі. Бұна әдірек сығу уақыттарымнан білдәләп қарағыз, һәм оның бұл дүниенің кеткен уақытына тура келтіріп қарағыз әлі? Мұнда дүртінсіне қарай шекер. Сұлай мұн? Елдар туған Бақса Сарайды тәкдім ете. Алабыз, әйді. Йоқ, бұлардың үсігінде Аққыш көлі, Бақса Сарай фонтаны, Сыңырау торна, оның ең яратқан ең бейге. Дүртінсі вариант Айгүл Илі. Ол ұңғы уақытта раққына сығып, әзіреккіне ұлық айғанырақ уақытына тұра еген әйдір. Дүртінсі. Хайлай біз? Әді бейер. Несе тәңкәлікті ала біз? Елізай. Елізайнсе? Үсті. Үсті ме? Елізай әйткес үсті. Ала біз бен қазіл үсті. Мәжет Ғафуридің Шағирдің алтын прискығында, повесында Шакир есімлі әрсегіт от башындай алтын тапха, қайда шәп юрт алырға қызықына екен. Тройскида, Темәсте, Үфілі, Ырынбурда. Мұна ұл вақыттары, прискалары вақытты өліп қарағыз әлі? Темәсте. Ниндай неге келіп түртілерге мүмкін? Күнек башқұрттары бетінде. Я Ырынбур, я Темәс. Емін ала? Емін әне сен ала бұл? Білмеймін. Білмеймін. Бір ме, үш ме, дүрт ме? Темәсте. Дүрт. Екі варианттағын капитан қайын аламыз? Мен Темәсте деп, Темәсте. Дүріз вариант әлбетте Темәсте. Сен дейді ол. Бұл да прискалар яқытты. Сен да болғандар.
Үстәнгә һездеке. Молодец. Әйдәгез, ярагай. Табигатьте. Үстән коллектива бар. Үстән коллективаме? Әйе. Қотық сумған мәмірияһе қайһы районда урнашкан? Варианттар Биләрит, Ишимбай, Мәләүз, Бүрйән. Аның башка төрле исеме юкмы? Қотық Нырнул. Қотық, Қотық. Мәләүз булһын. Дөрес, Мәләүз, мына ниһайәт килде. Әйдәгез. Спорт. Исәү? Илизә исәү диде һәр вакыт. Башқұрстанның тәуге олимпия чемпионы кем? Харис Йосыпов, Виктор Баттанов, Игорь Соколов, Галимьян Казақаев. Мен ол вақытта әлі кәсірек енім, несенсі, оныңсы кластерлерінде болды Микал. Сол вақыттағы олимпиадала болды ол. Ол өтті Мәскәуде. Сонда Лев Лещенконың айы осырған сағы. Ерлап-ерлап. Үсінсі. Үсінсі тебе. Соколов. Игорь Соколов, әлбетте, мына менің хаттарда сол тиклем қалған, бала сақ болған екен. Ату ойынса ол, олимпия чемпионы болған, әлбетте дөрі. Игорь Соколов. Алтын медаль яулай ал. Бүгінгі құрау өйден алабыз. Тарихқа тұсқалабыз. Тарихта үсті ме? Алдық үсті. Башқұрттар, айырым халық боларақ тәу тапқыр, қайғы саяхатшының язмаларында тілге алына. Ахмет ибн Фазлан, Геродот, Сәлем тәржімен Идриси. Ол құрау 15-тен көлік. Көбірек білгілер бірінсі мен екінсі негінде еріде. Геродот мен Ахмет ибн Фазланда ма? Әйе. Яқындырақ. Бірінсі шекілі. Идриси. Алабыз. Сіз не мәтіп айттырынығыз мұна? Бірінсі. Әмин айттырынын. Сәлем тәржімен. Дүрді вариант сәлем тәржімен. Уға теклім қытай адмасыған ақтарындағын әйтілген болған, ерай? Құшының ұна біздің екінсі тұртамам. Әйдәкен қазір, зәйнетіліфтарды тыңлап кетәбіт. Менің ештімісі әңірақ қырақ тағыла хин виртуоз қомылса теген есім алып қайттың. Қай ақтандыр жүріп әйбіт? 2011 жылда дүнияның виртуоз қомылса теген есім берілі Якутияға. Ол өмірге бір мүне тапқы берілі, әмен бөтен ол конкурста қатнаша алмайын енді. Әшулай мүне? Әйінді башқа конкурста да қатнаштым, әлбетті. Тұғы бала алып қайттым, бірінсі құрымына Қазақстанда лауреат, бірінсі дәреже лауреат есімі алып қайттым. Көк Шатау Тиян қалала болды. Мана бит ол, қатырға түшті. Алла бірші тағыла бара сақпатты қалды. Ауылында конкурс болды ол? Бұнда, дедік, бұл дүния кемелінде, халық ара кемелінде конкурс болды. Бұнда түрлі халық ойын құралдарында. Бұнда Қытайдан, Монголиядан. Құмыдығаты көл енді? Домбыра болды, анда үзілеу да болды, түрлі яқтанды, қалық ойын құралдары. Фольклор байрам болды, фольклор фестиваль болды енді. Хәм Алла бірхені кілесек, өзімді сонни концертті өткәріге, Алла бірхені ол... Сөні құрайым ғына деп ұлтырайым? Айы, 3-ші февральда Екатеринбург қалағында мені өзімді сонни концертім өте Алла бірхе. Бек натур, әлігі вақытта онда билеттер хатылып өткен. Нешіліп башта онда сонның бізді? Сүнкі онда ел ярым әлік афишталып бұғайындар. Ел ярым алда баралар. Шайтып, енді Алла бірхейінде, бідің де филармониялы Алла бірхейінді система әштей баштайсақ, әм бідің де залдары бұл тұлып ұласақ Алла бірхе, әм енді көрләттіп, Алла бірхе әштей тұрғансақ, әм хаулық керек, әм енді тұрышлық керек, түдімлік керек, әм алға қарап атларға керек. Мұна үлізді өтіп келе ол бармаған ауызына тәуатырына қарғанда ол әліктен қолмыз өнері қауыпты. Үлі бармақтары үйіріп көн тұра. Аснатта әйінді. Мұна қылың маңын оның өнедер ма? Өнедер әй, барығыла өнедер. Өдімді көмек балалы ғайлелі өткес, бізің ғайлелі барығыла 11 балалы түрлі инструментті ойнанылар. Мен конкурс қайдырленем, ертеңгі 4-ке тікілім, 5-ке тікілім енді. Балалар менімен 2-ге, 3-ке тікілім олтыратырғайлар. Мен немелі ойнайым, олар да ұшы инструментарда ойнайлар, барығыла. Хүйлеп тұрғансы, бәлкі ойнап көрсеттер яқшы. Бұна шым өтті өйтірген деп ойлаға. Менің коллекциялында 30-дан ашы ойын құралы. Бұнда біз әдір 10 түрлі ойын құралы ата, біз әдірге табиғат қабайлы импровизация ойнап жеттіребіз. Қатыныңызды ойнамай ма? Ойнай, бітті әді ойнайын, бары бұла. Әлі қатыныңыз негір бұлағына ойнаймын. Оға, мен де ойын құралы берген ойнай ол. Деме білейім. Әліге үлізеген ойнамай бұнда, әйбіт? Үлізелі ойнай. Бұл диплом алды. Бұна қарайлай. Да-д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 а-
Құрманды достарышыма, екінсі тұр таман бейдің бұнан қалғыда Алла тағала қадығырақ боласақ. Компания «Башкирский гусь» предлагает гусиное инкубационное яйцо, суточный и подрощенный молодняк гусей, мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы комбикорма собственного производства. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на Свердловском и Центральном рынках, а также на сайте башгусь.ру. Унеслар видеогороката. А инде хорауды. Башкорт дәүләт университет профессоры, галим һәм язучысы бүтәге дәүләт мирасыга Иделбаев бирә. Уның иҗады батырбы салават Юлаевтың тормышына багышланганын бүтәге дә беләгез. Рәхмәт дигән мирасыга. Хөрмәтле уенчылар, һезгә шундый хорау. Салават Юлаев 1775 елның 7 майында Өфе төрмәһеннән язган хатында бер улымды секретарда, фатерда тұрған генерал алып кеткен деп яза. Ол кімді көзіңді тұта? Яуаптар: Василий Бибиков, Петр Голицын, Александр Попав, Федор Фрейман. Леонидиновтар ядып қойдылар көріңізші. Әні ұраға ядып қойса онда? Әлі немен ябада ұлдыр. Яғыз хақ, әйдегіз көрсетеміз. Дүртінші вариант, екінші вариант. Қандай дұрыс жауап тыңлайбыз? Мирасағай, сізді тыңлайбыз. Дұрыс жауап Федор Фрейман. Фрейман ол крестьяндар соғысын бастыруда актив қатынаса, бигрәк тә оның есімі Салаваттың яуларына бәйле. Һәм бына ошы кеше сынап та Салаваттың бір улын үдеменен алып китә. Адақтан ол Россияның үдегендә яшәй. Һәм бына 1970-йылдарда Фреймандың күнделіктері табылды. Ғалимдар қызықынып, ізленіп тексерділер, бәлкі Салаваттың ұлы хақында тілге алынды мекен, жоқ мекен деп. Қызған сағаршы бұл күнделіктерде ол хақта бір неде жоқ. Шулай деп, Салаваттың нәсілдері бәлкі қазіргі уақытта қайдалар Россияның өзегінде яшап яталар. Сіздің команда екі танкан отты. Афариндар. Құрметті ойыншылар, жаратқан һәм күтіп алған бүгін рубрика болды бұл. Серле хандық айын алып бара бүгін. Милли музейдің экскурсиялар бөлігі мүдірі Мәскуда апай Әссәдуліне алқышлайық Мәскуда апайды. Сығардым? Сығарайық. Сығарабыз. Һәм күрһәтәбез. Құрметті ойыншылар, һеҙҙең алдығыҙҙа ғәжәп үҙенсәлекле баш кейеме. Хәҙер һеҙҙән яҙма рәүештә ошо ҡомартҡыға ҡағылышлы ике һорауға яуап көтөлә. Беренсе һорау: был баш кейеме ҡайһы халыҡтыҡы? Икенсе һорау: уның атамаһы нисек? Ғафыр күп йөрөгән кеше аңлап алды инде. Республикабыҙҙа үҙенең һаны буйынса 4-нсе урында торған халыҡ. Командалар әҙер булһа күрһәтәбеҙ планшеттарҙы. Сыуаш, Ҡашмау, үҙ халҡыбыҙ башлыҡ. Үҙ халҡыбыҙ, тимәк, башҡорт халҡы була. Үҙ халҡыбыҙ тиһәк, бөтөн төрки донъяла йәшәгән халыҡлар. Хәйләкәр яуап. Хәйләкәр яуап. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беренсе команда
Бұрырауға адресе ол бір мәні. Екенсі команды, әйе, Асуа Аш қалқының башқа емі. Бірінсі арауға адресе ол бірген. Әйе, екенсі командаға екі тәңке бірек. Бірінсі команды түркі тілі халықтары қастығас бір тәңке бірек. Құрметлі ойынсылар, әлбетті бұл ұғыраулар еңілден түгел. Асуаш қатын қыздарының милли киімінде бұл баш киімі мүхім ұрын алып тұрған. Қатырегізді қалдырығып, оның атамаға құш бұ. Бұна қарағыз әлі, ол екі үліштен тұра. Ебет, башлықтан, әм арқалықтан, дейі құйрықтан дейдер. Әбіна башлығы, мұна конус рәуішіндегі қарқас мінен бүті. Әм ол бүк матур етіп, аның башлығыла, арқалығыла, яшыл, қыдыл, ақ түстегі сейләндер, әм қалай тәңкәлер мінен беделген. Әйткендей, ұшындай құшпударды бедеген вақытта, Асуаш қатын қыздары мәргендерді, әм күміш тәңкәлерді ләкен қолланған біздің башқұрт қатын қыздары көк-көк. Әм олар енді Асуаш қатын қыздары байрамдарда бейгенде матурғына сыңлап тұрған мұңлы тауыштар сығырған. Бұна бұл қалай тәңкәрді тауыш сығыры. Іштегінді бұна? Әйе, біздің музейдің ең бұрынғы құмартқыларының біре, Хошпыменен қашмау арағында ұртақлықтар бек көп. Бірінсінен ұсынлап та форма әмәнен ұқшаған шылай бет. Шылай ұқ біздің қашмауда башлықтан әм арқалықтан тұра. Әм екінсінен бігірек те өздерінің беделіштері әмәнен ұқшаған. Әм бұна бұл енді түркі тілі халықтардың мәдәні үлкілі өзіра тұғыз бәйәніштеріне асық бір дәлел болып тұра. Ұшындай тарихи нөсқа құмартқы құшбударды бүгінгі күнді тек музейдарда, әм алтын терменің сірлі ғандығында ғана көрелге мүмкін. Рахмет, Асуда апай. Бұл рахмет. Бұна біз тәңкелерді ханап кетейік. Зәнін дептіна бастайыз. Бір әу, екі әу, үс әу, он тұғыз. Дегірмі, бір әу күн ашқуға етмәні. Илдардың командан ханайбыз. Бір әу, екі әу, он үс, он дұрт тәңке. Қайтып Зәнін дептіна команда ға бүгін. Егірміге он дұрт есәбі мінен еңі өсі деп табылды. Афарин. Яра Елдардың команда, Елдар әлі құрауды аңлап өткен сәді жауап берегінде қояғы. Менің ғафыр, бұна құмыз сәңғатының өсеші біздің республика ғыммен несік тұрау? Бүгінгі күнде ұсынапта құмыз сәңғаты өсеші, бұта дүния кемелінде. Дүниала 150 миллиард құмызда өнай. Ең түп орынына біздің әресі Якуттар бітінді, көмілер күнедар, біздің Башқұрстан, Аллаға шүкір бүтін дүния кемелінде барып Башқұрстанды яқшы білдер. 2007 yıldan başlap qumuz hem özle boyunca konkursu da başlandı. Elit qumuzlar 20-30 qumuzlu bulayken hedir 500'den aşıp qumuzlar katnaşa. 25 ansambl katnaşa, hem indi salistler katnaşa, hem bütün kürşü ülkelerden, tübeklerden bizim qumuzlar aşı özlesler konkursa kirliler. Allah'a şükür, aşındayım atırtıp ağız qumuzu burada ne tirgide başlandık. Ne uydum işleyen ağız qumuzlar, ne hedir біздің ғана районда түгіл, көп Баймақта, башқа районда ұшалылар, башқа райондарда нықылап ағас құмыз тарала башланды. Келесекте зор концерттарда құмызды ұшайық матур деп, ансамбль мәнінде солистер де матур деп ұшайтып сәхнеле көрінуге керек. Һәм енді дүния кемеліне оны біздің башқұрт құмызын сақтап қалу керек. Ұлжанды барлықтары менен өздерінің нұрын мұңын бүтін дүнияға ғаламға еп яшағындар. Ай, рахмет. Процветание духовного роста непрерывного и оставить богатейший след в своей истории, оставить такое имя, чтобы оно действительно осталось на века, чтобы семья, чтобы фамилия и имя каждого было бессмертным. Вот ключ к бессмертию в том, чтобы оставить богатейший след наследия. Это хоть культурное, хоть в каком-то другом деле. Процветание семьи, радости и счастья. Рахмет. Иншаллах. Көңілдәрегіз һәр вақыт йылы, көздәрегіз нұрлы болып қалсын. Қалалықта сәлеметлікте яшайық. Ай, апай, рахмет. Бүгін бақытлы болып қалам. Қазір мисе көп тұрағыз, шылай.
Ой, молодец, афарин. Атайым айтқансы, әзекізді дөния кемәлінде қалдыры керек. Ой, афарин. Юлесен айтам тевдейінде. Әсіптілейім. Афарин, еш айтады. Рахмат, өзің бәхетлі бол, дейсің ой ақылы бол, яраймын? А, мен тем. Атайыңа сәйін көп. Зұр рахмат. Құрмат, бізді қараусылар, бұна күрәкіз. Ойын уақытындағына бізді Құмысыбыздың портреті Әнурағай шартына келтіріп, елағына келтіріп әшілетті ғойды. Бұндарымда бірінсі портрет. Менде бош қолмаған келмәнім. Бұләк ашық, қара қаршы деп әйтелер біттіндім. Мен өзім бұләк етіп кетәйім келем. Мен ашында яңырақ қансыққан. Құмыз мұңдары деп әйтейім менде. 22 күй топланған, сыңлақ құмыз деп әтала. Мен ашы қонатар мен оларға асын көңілден оларға тапсырып кетәйім келем. Рахмат. Бізінде бұлықтар бар, егіттер қызды. Егіттер қыздарға, мендерді, ратыфықларға, елда ерген кісілерге. Бізін қайтай қанылар. Тағыла бір бік шәп бағысы бұды бар олда болға. Башқорт энциклопедия ғилмен әшірет комплексіне, мұна үшіндай башкирская энциклопедия дегенде мұна. Хәмді башқорса бош ұлатқыстар, кроссвордтар елдарға бетіктен. Екі ғайлеге. Хәм әлбетті, құрметлі достар, мұна біздің тағыла бір бағысы бұды олда болға. Біздің кейсі көфі ғайсты біз. Әлфия Паянбаевана, мұна үшіндай бұлектер екі ғайлеге. Әр бір командаға, әр бір бірігізге мұна үшіндай соқыру қағыздары. Бұл Башқұрт Дәулет Академия Драма Театрына қасан тілейхігіт, нендей спектакліға шылтырата ғағызда. Хәм бара ғағыт. Құрметлі тілезі қарасылар, құрметлі дұстар, әмен Нағым Нұрғайын, әзге итәнлік қаулық тіләп біна, ұшында екі ижади ғайлерінен, музыкал бұләк бінен тапшырылды тамамлайым. Итәнлік қаулық әзге. Рахим етігіз, егіттер.